Dico du cul. Dico du cul. Dico du cul. Dico du cul. C'est le Dico du cul. Supernova. Fifi du Calvaire, bonjour, avec moi en studio pour ce Dico du cul. Mais Fifi, ça va ou quoi? T'as l'air épuisé là. Ah bon, parle pas ici, je suis éclaté. Ouais. Non, mais je suis venu en chenille depuis le carnaval de la plaine de Marseille. 250 km les pieds en canard depuis dimanche, ça vous fait les pieds. Ah bah oui, non, bah, j'imagine bien. Ouais. Oh putain, non mais j'étais tout enthousiaste, qu'est-ce que vous voulez ma chère Bah J'étais oui. galvanisé par tous ces schlags de la plaine déguisés. Même si, bon, il faut le dire, on n'y a pas échappé, comme dans tous les carnavals, au bon vieux poncif de l'hétéro-bof un peu aviné, grossièrement travesti, d'une perruque bon marché, un maquillage un peu outrancier à la truelle, une robe bien vulgose de chez Pimki. On le voit poindre à chaque bal costumé, le mâle viril qui se travestit et singe à la fois la femme et les comportements associés à ceux des homosexuels. Alors, derrière ce bon vieux travestissement, qui disons-le, est plutôt sympathique, il y a pas, c'est pas vraiment méchant, mais il se trame quand même derrière une petite notion qui est notre mot du jour, très cher Lucille, Oui. la folophobie. La follow quoi? La folophobie. La folophobie, c'est le rejet d'un homme. Vous savez, on aime bien mettre des phobies partout. Oui, c'est bah bien. oui, j'ai vu. La folophobie, c'est le rejet d'un homme homosexuel catégorisé de maniéré, extraverti, qui reprend les codes dits de la féminité dans sa manière de se présenter, de vivre en société. Cela comprend façon de parler, de se mouvoir, de se vêtir, se maquiller, tout ça. Cette forme de discrimination est donc un parfait mélange d'homophobie et de misogynie, qui est le mépris du masculin pour le féminin. Bingo. Elle affirme toujours plus la division qui existe entre sexe et genre imposée par les stéréotypes véhiculés par la société. La féminité étant considérée comme subalterne, un faire-valoir de l'hégémonie masculine, j'ai envie de dire, celle-ci est jugée passive et faible. Ça y est, j'ai un petit peu vomi dans ma bouche. On retrouve diverses insultes homophobes qui font lien avec cette misogynie, telles que tante, tarlouse, tata, fiotte, pédale, la folle, quoi. Ouais. Et ces comportements ne sont pas propres aux hétéros, loin s'en faut, c'est tout aussi présent dans la communauté homosexuelle et même bisexuelle. La proximité de personnes efféminées déclenche de vrais mouvements de haine et de panique chez certains homosexuels qui se disent discrets ou hors milieu. Ici, nous pouvons parler d'homophobie intégrée ou intériorisée. À l'inverse, on peut aussi trouver le même type de rejet à l'égard des femmes lesbiennes ou bi jugées un peu trop masculines, qu'on appellera alors une butch. Ah oui, les butch. Ouais. Et oui. Un autre poncif du carnaval et qui ne rate jamais, c'est celui du disco boy ou de la disco girl. On a toutes et tous en tête ces images un peu clichés sur la musique disco, aussi sympathique que naïve et binaire, et ces tenues extravagantes que tout bon blanc bourgeois aime apporter pour se déguiser en carnaval. C'est un lieu commun dans la société que le look disco est amusant et distrayant. Alors quand on fait la fête, on veut pas trop réfléchir, alors on danse sur du disco endiablé dans des fringues en plastoc, et dès le lundi matin, on se remet à nouveau dans les chaussures de la Startup Nation pour reprendre le cours de sa vie. C'est aussi ça, un carnaval réussi. Je suis plus où j'en suis. Mais il y a 40 ans de ça, Lucille. Qui est-ce qui portait ces fringues cheap? Un costard en taffetas rose, des chaussures à semelles compensées avec des paillettes, des chemises à sequins peacock, les pédales, les folles, les drag queens. Et si demain, pour l'enterrement de vie de jeune garçon de mon beau-frère, je vais au magasin de déguisement et que je demande à compléter ma panoplie du parfait disco boy, on me proposera certainement une perruque dite disco. Des cheveux noirs, crépus, amalgamés en une énorme boule taillée comme un buisson, tout à fait similaire à celle de la coupe afro. C'est normal, c'est la même. Le disco, qui est une musique de noir et de folle, n'est pas une musique politisée. On y parle d'amour, de danse, de sexe, d'argent, de gloire, d'acceptation de soi. Tout ce que les noirs et les folles n'avaient pas dans les années 70 parce qu'elles étaient rejetées et en marge de la société. En se faisant approprier, le disco est revenu à sa place. Ridicule, bizarre. En anglais, queer. Alors si le disco n'est pas politisé, il est politique. Singer le disco, c'est tourner en ridicule les noirs, les homos et les femmes. Citron, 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 jackpot. Le disco mérite mieux que le ridicule et le comique dont on l'affuble. Alors, pour que la nuit soit plus belle, j'invite tous nos amis carnavaleux qui aiment à se déguiser et à se questionner sur son rapport à la masculinité toxique, à l'homophobie et au racisme, avant d'avoir l'audace de se couronner d'une perruque afro et de se tenir en théière, afin de ne pas faire sombrer les folles et les noirs dans la farce du samedi soir. Et d'autre part, pour conclure, pour nos amis homo-folophobes, on ne répétera jamais assez que sans les folles, les activistes
travestistes et les personnes trans et noires d'hier, les gays hors milieu d'aujourd'hui ne pourraient certainement pas se marier ni vivre librement leur sexualité. Et ben puisque c'est ça, disco. Disco.